Sekretáriu Estadu Igualdade husu média sira halo kobertura ho balansu ba kandidatu feto no mane ne'ebé kompete iha eleisaun suku iha fulan oin. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Souza Carvalho, liuhusi diskursu bainhira fó formasaun ba jornalista sira iha Salaun Maria Goretti, Caicoli, segunda ne'e. Elvina dehan, uza komunikasaun sosiál hodi habelar programa ba eleitores sira. Presiza fó sai programa, vizaun ka misaun bainhira eleitu ba xefe suku ka autoridade lokál. Iha fulan oin, ita sei hakat ba eleisaun xefe suku. Husu ba ita-boot sira halo kobertura ne'ebé balansu, liuliu ba iha kandidatu hotu, katak kandidatu mane no kandidatu feto sira tenke porsaun ne'ebé hanesan, labele diskrimina ba tempu, no mós tenke, liuliu bainhira halo, hakarak uza rádiu hodi habelar sira-nia programa ba eleitór sira, favór fasilita, halo hodi sira bele fó sai sira-nia programa sira ka sira-nia vizaun bainhira sira eleitu sai xefe suku ka. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste, Otélio Ote, husu ba jornalista sira nafatin hala'o kobertura balansu ba sensivel jéneru. Padraun legál sira, se calhar bele fahe ba jornalista sira para bele hatene, desde ke desizaun tribunál sira ou lei sira ne'ebé konota sensivel jéneru. Mós duni, ita ko'alia kona-ba média, ne'e hanesan tera-tera. Média la signifika meius komunikasaun sosiál. Média mós bele iha forma palku, hanesan komik, palku drama, no média seluk ba ita ohin, sira temi kona-ba palku múzika. Média nia papél importante oinsá eduka povu no sidadaun sira iha direitu sai xefe suku no xefe aldeia. Nia dehan kobertura tenke iha balansu ba suku sira ne'ebé mak agora daudaun iha feto ne'ebé kandidata an ba. Emerenciana Pinto, STL News.